Naaiv benx hnangv janx nyei waac gorngv theologies. Theology naaic jienv nyei bun mbuo gorngv taux hiuv Tin-Hungh oc. Naaiv benx mbuo nyei da'feix ginc, part 4. Ih hnoi mbuo hoqc taux oc, janx nyei waac heuc angelologies oc, benx doctrine of angel, fin-mienh fai tin-cai oc. Mbuo hoqc nyei naaiv benx mbuo nyei da'feix ginc. Fin-mienh caux tin-cai naaic maaih nyei oc, Ging-Sou mengh nyei gorngv taux naaic. Nor se gorngv mbuo maaih Ging-Sou nor mbuo koi mingh wuov Yopv wuov buonv sou oc. Yopv wuov buonv sou 38 zaang da'feix yiemc mingh taux 11 yiemc. Job chapter 38, verse 4 to 11. So Yopv 38 zaang da'feix yiemc mingh taux 11 yiemc. Gorngv taux gorngv fin-mienh fai tin-cai. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux jiex daaih mbuo duqv hoqc juangc jienv hoqc taux gorngv Singx Diex oc, Tin-Hungh Singx Diex, Tin-Hungh Singx Dorn, Tin-Hungh Singx Lingh oc. Buo dauh benx yietc dauh heuc Tin-Hungh. Diex, Dorn, Singx Lingh benx Tin-Hungh oc. Mbuo duqv hoqc mengh nyei gorngv taux ninh mbuo fiem-fingx, gorngv taux ninh mbuo zoux nyei gong, mbuo buatc taux ninh mbuo, mbuo hiuv duqv dingc gorngv ninh mbuo se Tin-Hungh oc. Liuz naaiv yiem naaiv, naaiv jienv nyei nor mbuo buatc Ging-Sou, mbuo juangc jienv doqc Ging-Sou liuz dangh mbuo mangc muonc taux naaiv ziex nyungc nyei gorngv taux fin-mienh nyei jauv oc. Yopv wuov buonv sou oc, Yopv 38 zaang da'feix yiemc mingh taux 11 yiemc. Naaiv mbuo buatc nyei oc, Tin-Hungh dau taux Yopv, Yopv nyei maengc oc zuqc mienv hoic. Liuz ninh nyei doic daaih gorngv ziex nyungc, meih butv baengc, meih maaih sic weic naaiv weic wuov haah, gorngv ziex nyungc oc, laaix naaiv laaix wuov haah. Mv baac liuz Yopv gorngv ninh naaic ninh mv zoux haaix nyungc, Tin-Hungh hiuv duqv nyei. Wuov nzunc hnoi Tin-Hungh daaih dau taux ninh nyei waac oc. Liuz Tin-Hungh ninh hnangv nor gorngv, Tin-Hungh naaic gaax, zinh ndaangc yie zeix lungh zeix ndau coc meih yiem nyei fai? Ninh gorngv eix leiz naaic hnangv nor, weic zuqc mbuo mv yiem oc, zorqv Tin-Hungh zeix mbuo daaih naaic ninh hiuv duqv ninh goux mbuo nyei. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv oc. Tin-Hungh gorngv nyei waac mbuox taux Yopv oc, ninh gorngv, yie liepc baamh gen nyei gorn-ndoqv wuov zanc meih yiem haaix? Se gorngv meih hiuv, mbuox yie maah! Haaix dauh dingc ndau lomh haaix hlo, daix meih hiuv nyei saav? Haaix dauh baeng hlang ndorqc? Ndau nyei gorn-ndoqv liepc yiem haaix nyungc gu'nguaaic? Haaix dauh an baamh gen nyei gorqv gauh longc jienv, gauh longc jienv wuov norm la'bieiv? Wuov zanc lungh ndorm nyei hleix lomh nzoih baaux nzung, zuangx fin-mienh njien-youh nyei heuc. Mv yiemc Ging-Sou naaiv bun cing mbuo mangc taux oc, Tin-Hungh zeix fin-mienh ndaangc ninh zeix mbuo baamh mienh. Tin-Hungh zeix fin-mienh ndaangc ninh zeix nyungc-nyungc, weic zuqc ninh zeix baamh mienh nyei ziangh hoc, zeix baamh gen nyei ziangh hoc, fin-mienh yiem jienv wuov mangc jienv a'hneiv. Naaiv naaic bun mbuo mangc taux wuov zanc lungh ndorm nyei hleix fai fin-mienh oc, lomh nzoih baaux nzung, zuangx fin-mienh njien-youh nyei heuc. Buatc oc, ninh mbuo yietc zungv fin-mienh mangc jienv Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau, Singx Diex, Singx Dorn caux Singx Lingh zeix ndau nyei ziangh hoc, zeix lungh nyei ziangh hoc. Wuov zanc lungh ndorm nyei hleix oc, mv daan gorngv lomh nzoih baaux nzung hnangv, koiv nyei wuom baetv cuotv hnangv gu'nguaaic cuotv maa, hnangv gu'nguaaz cuotv maa nyei ga'sie wuov zanc, haaix dauh, ninh gorngv haaix dauh guon gaengh dangv jienv koiv, se yie longc mbuonx buang jienv koiv yaac longc hmuangx, ninh gorngv hmuangx hoz beu jienv ninh. Yie dingc koiv nyei gapv-jaaix an jienv gaengh caux gaengh sorn, yaac gorngv, meih daaih taux naaiv hnangv, maiv dungx jiex ndaangc. Meih henv haic nyei wuom-laangc oix zuqc dingh njiec naaiv. Tin-Hungh gorngv taux oc, zinh ndaangc ninh zeix lungh zeix ndau ziangh hoc naaic, ninh bun taux koiv daaih taux norm dorngx gorngv, meih taux naaiv duqv mi'aqv, koiv mv dungx jiex ndaangc naaic. Nyungc-nyungc koiv taux norm dorngx dingh naaic, ninh heuc. Tin-Hungh gorngv mbuox Yopv oc, liemh koiv liemh nyungc-nyungc zeix nyei ziangh hoc naaic, ninh mbuox hnangv nor zeix. Ninh liemh meih zeix daaih. Ninh gorngv mbuox Yopv hnangv nor, fin-mienh dongh ninh zeix ziangh hoc, fin-mienh mangc jienv ninh. Fin-mienh a'hneiv. Weic naaiv mbuo hoqc taux ih hnoi benx da'feix ginc, hoqc taux fin-mienh fai tin-cai oc, Janx nyei waac gorngv taux gorngv angelology fai doctrine of angel oc, fai benx naaiv da'feix ginc gorngv taux mbuo sienx fim nyei gorn-ndoqv taux hiuv Tin-Hungh. Maaih camv nyei oc, ninh mbuo gorngv hiuv Tin-Hungh zoux mbuo nyei jienv nyei gorngv taux gorngv yietc nyungc, se gorngv mbuo oix hiuv Tin-Hungh, mbuo zuqc hiuv duqv ninh zeix nyei ga'naaiv. Mv daan gorngv hiuv duqv mbuo ganh oc, mbuo hoqc hiuv duqv Tin-Hungh, hiuv duqv mbuo ganh. Mv baac yietc nyungc ninh zeix nyei ga'naaiv naaic fin-mienh. Mbuo zuqc hiuv duqv fin-mienh fai fin-mienh caux tin-cai naaic da'fih hnangv nyei oc. Yie gorngv nyei waac naaic, mv gunv yie gorngv fin-mienh fai tin-cai daaih dongh wuov joux waac. Se gorngv mbuo oix hiuv duqv Tin-Hungh naaic, mbuo zuqc hiuv duqv fin-mienh fai tin-cai se haaix nyungc. Weic zuqc naaiv jienv nyei oc, mbuo zuqc hiuv duqv ninh nyei fiem-fingx, mbuo zuqc hiuv duqv tin-cai nyei zoux nyei gong. Fin-mienh fai tin-cai wuov joux waac, Janx nyei waac heuc angel nor, mbuo loc haiz taux angel wuov joux waac naaic, maaih leiz mbuo buatc oc, buatc buatc mienh zoux fangx daaih buatc maaih ndaatv nyei maaih deix naaic, buatc maaih deix baeqc nyei oc. Mv baac Ging-Sou ninh gorngv taux fin-mienh naaic, Janx nyei waac naaic maaih eix leiz gorngv messenger. Messenger naaic benx douc waac nyei mienh fai douc fienx nyei mienh. Fin-mienh nyei gong naaic hnangv nor yietc nyungc, mv baac ninh mbuo maaih ziex nyungc gong caux jienv, mv baac ninh mbuo mbuox naaic hnangv nor. Yiem Ging-Sou naaic kungx maaih gorngv taux fin-mienh naaic kungx maaih m'jangc hnangv. Weic naaiv Ging-Sou ninh gorngv hnangv nqa'haav hingv yiem tin-dorngh lorh, mbuo yiem naaiv seix zaangc mienh naaic taux Yesu dorng jaa jauv, ninh gorngv hnangv fin-mienh naaiv yiem wuov tin-dorngh oc, mv maaih dorng jaa jauv. Fin-mienh fai tin-cai naaic da'yietv mbuo zuqc hiuv duqv gorngv benx zeix daaih nyei ga'naaiv. Ninh mbuo maaih qaqv, ninh mbuo mv daan gorngv ninh mbuo maaih qaqv oc, mv hnangv baamh mienh, mv baac ninh mbuo maaih qaqv nyei, mv baac ninh mbuo benx doz. Benx doz mv baac maaih ziangh hoc se gorngv ninh mbuo oix nor ninh mbuo haih maaih baamh mienh nyei sin nyei. Naaic yietc nyungc bun mbuo mangc taux naaic oc. Mv baac pou-tong nor mbuo mangc mv buatc ninh mbuo, mv baac ninh mbuo haih maaih mbuo baamh mienh nyei fangx zeiv, haih maaih sin. Ninh mbuo nyei qaqv naaic henv oc, hnangv mbuo mangc da'nyeic Hungh Douh Sou 19 zaang 35 yiemc. Mv baac ninh mbuo mv hnangv Tin-Hungh nor maaih nyungc-nyungc qaqv. Janx nyei waac gorngv limited, ninh mbuo maaih qaqv nyei oc, mv baac mv hnangv Tin-Hungh. Tin-Hungh naaic ninh maaih nyungc-nyungc qaqv. Mv baac fin-mienh naaic mv hnangv nor, fin-mienh benx zeix daaih ga'naaiv. Ninh mbuo naaic maaih cong-mengh oc, fin-mienh naaic maaih cong-mengh nyei hnangv da'nyeic Saa^mu^en Sou 14 zaang 20 yiemc. Mv baac ninh mbuo mv hnangv Tin-Hungh hiuv duqv nyungc-nyungc. Ninh mbuo mv hiuv duqv nyungc-nyungc oc, mv baac ninh mbuo maaih cong-mengh camv. Mv daan hnangv oc, mbuo mangc taux ninh mbuo mv hiuv duqv nyungc-nyungc oc, mv baac ninh mbuo naaic ninh mbuo maaih camv haic fin-mienh. Fin-mienh naaic ninh mbuo maaih camv gorx yiem naaiv lungh ndiev nor seix zaangc naaiv, Tin-Hungh zeix daaih gengh maaih camv haic oc. Mv baac mv camv jiex ndaangc, Tin-Hungh hiuv duqv ninh mbuo. Ih zanc mbuo buatc baamh mienh naaic mbuo buatc nyei. Ging-Sou ninh gorngv baamh mienh naaic Tin-Hungh zeix mbuo daaih gauh aiv deix fin-mienh. Zorqv mbuo doqc Hipv^lu Sou da'nyeic zaang da'cietv yiemc ninh gorngv, mv norm ziangh hoc dongh Tin-Hungh zeix mbuo nyei ziangh hoc naaic, zeix mbuo daaih gauh aiv deix fin-mienh. Mv baac nqa'haav oc, dongh mbuo daic liuz mbuo, Tin-Hungh daaih da'nyeic nzunc, mbuo nyei sin pa'nangv nzunc oc, bun mbuo haih dingc oc, fin-mienh, zoux bun mbuo gauh hnangv ninh mbuo. Zoux jienv bun mbuo mangc taux yiem Ging-Sou gorngv taux fin-mienh fai tin-cai oc, zoux nyei gong mbuo mangc taux ninh mbuo zoux nyei gong naaic, yiem naaiv naaic gorngv taux 273 nzunc. Yiem naaiv mv buonv Ging-Sou naaiv mbuo buatc gorngv taux tin-cai oc fai fin-mienh zoux nyei gong fai ninh mbuo nyei fiem-fingx ninh mbuo juoqc setv fai oc, 273 nzunc deix dorngx yiem loz-ngaengc waac caux siang-ngaengc waac. Zoux gorngv camv nyei oc, liuz ninh mbuo haih mangc duqv camv nyei. Mbuo buatc nyei oc, hnangv Tin-Hungh nor, Diex, Dorn caux Singx Lingh oc. Ging-Sou naaic ninh gorngv mengh nyei gorngv maaih fin-mienh hnangv. Mbuo hnangv nor, hoqc taux fin-mienh fai hoqc taux tin-cai naaic, mbuo naaic gaax zoux haaix nyungc hoqc taux naaiv. Da'yietv oc, naaiv benx mbuo nyei gorn-ndoqv, mbuo zuqc hoqc taux sienx fim nyei gorn-ndoqv oc. Mv baac hoqc taux tin-cai naaic tengx duqv ziex nyungc nyei mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh. Se gorngv mbuo hiuv duqv fin-mienh fai tin-cai naaic zanc-zanc mangc jienv mbuo nyei maengc. Ging-Sou ninh gorngv, da'yietv Ko^lin^to Sou da'feix zaang da'juov yiemc, Tin-Hungh bun fin-mienh daaih mangc jienv mbuo nyei maengc, norm-norm ziangh hoc mangc jienv mbuo zoux nyei sic. Se gorngv mbuo hiuv duqv naaic nor, mbuo faix fim nyei zoux yiem mbuo nyei maengc. Mv daan hnangv, se gorngv mbuo hiuv duqv naaic nor, mbuo oix zuqc zorc dongh mbuo zoux yiem mbuo nyei maengc. Da'nyeic nyungc mv daan hnangv, fin-mienh, mv daan fin-mienh zanc-zanc mangc jienv mbuo zoux nyei sic hnangv. Se gorngv mbuo hiuv duqv fin-mienh fai tin-cai oc, zanc-zanc goux jienv mbuo nor, mbuo nyei maengc naaic gengh jorm hnyouv nyei. Mv daan gorngv jorm hnyouv, mbuo hiuv duqv oc, nzutc baav mbuo ndoqc fai wuov. Ging-Sou ninh gorngv mv gunv mbuo mingh haaix, Tin-Hungh bun ninh nyei fin-mienh mingh ndaangc tengx mbuo koi jauv dorh jauv. Mv baac yiem mbuo nyei maengc mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaiv, dongh mbuo sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc, Tin-Hungh bun oc mouz laanh mienh maaih fin-mienh goux jienv ninh mbuo. Ging-Sou ninh hnangv nor njaaux taux naaic. Weic naaiv mbuo buatc nyei maaih ziex dauh zinh ndaangc mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei jauv, mbuo gorngv taux daamv faix jauv. Mbuo maaih Tin-Hungh sienx Tin-Hungh naaic, mv daan gorngv mbuo hiuv duqv Tin-Hungh bun fin-mienh zanc-zanc mangc jienv mbuo, Tin-Hungh zanc-zanc mangc jienv mbuo, mbuo faix fim mbuo zoux nyei, mbuo zuqc yienc dongh mbuo zoux nyei oc. Mv baac mbuo jorm hnyouv dongh mbuo zoux nyei weic zuqc fin-mienh mangc jienv mbuo, goux jienv mbuo. Mbuo nyei maengc maaih ziangh hoc namx oc, mv baac mbuo hiuv duqv ndoqc fai ni, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh bun ninh fin-mienh zanc-zanc goux jienv mbuo. Naaiv jiex nyei mbuo, se gorngv mbuo hiuv duqv fin-mienh fai tin-cai oc, mv dingh liouh nyei fu-sux Tin-Hungh. Yiem naaiv Ging-Sou naaiv ninh njaaux taux fin-mienh naaic norm-norm ziangh hoc mv dingh liouh nyei fu-sux Tin-Hungh, gorngv cing-nzengc, cing-nzengc, cing-nzengc fu-sux Tin-Hungh. Mbuo yaac haih zuqc zuotc jienv ninh mbuo nyei nyungc zeiv gorngv taux gorngv mbuo zuqc hnangv wuov nor fu-sux Tin-Hungh, zuotc jienv ninh mbuo zanc-zanc. Mbuo mangc taux buo nyungc oc. Da'yietv nyungc mbuo mangc taux tin-cai fai fin-mienh se haaix nyungc. Tin-cai fai fin-mienh da'yietv nyungc oc, benx zeix daaih nyei. Naaiv naaic jienv nyei bun mbuo yiem Tin Deic Douh da'yietv zaang da'yietv yiemc ninh gorngv, dongh cor Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau. Yiem Yopv nyei sou 38 zaang da'cietv yiemc ninh gorngv, yiem zeix lungh zeix, yiem zeix lungh zeix ndau ziangh hoc, fin-mienh zungv yiem wuov mi'aqv, weic zuqc ninh zeix naaic gorngv wuov zanc lungh ndorm nyei hleix lomh nzoih baaux nzung, zuangx fin-mienh njien-youh nyei heuc. Fin-mienh zungv yiem wuov mi'aqv, dongh zeix mbuo ziangh hoc. Singx Lingh, Singx Nzung Sou 148 zaang da'nyeic yiemc ninh gorngv, ninh nyei zuangx fin-mienh oix zuqc ceng ninh. Ninh nyei zuangx fin-mienh baeng oix zuqc ceng ninh. Weic zuqc haaix nyungc? Ndaawitv gorngv oc, weic zuqc Tin-Hungh zeix mbuo daaih fin-mienh aac. Tin-Hungh gorngv, Ndaawitv gorngv, weic zuqc Tin-Hungh zeix fin-mienh daaih, fin-mienh oix zuqc ceng Tin-Hungh. Weic zuqc Tin-Hungh zeix mbuo daaih, mbuo oix zuqc ceng Tin-Hungh weic zuqc ninh puix duqv ceng. Fih hnangv nyei bun taux mbuo oc. Da'yietv nyungc mbuo zuqc hiuv duqv fin-mienh naaic Tin-Hungh zeix daaih nyei ga'naaiv. M'daaih hnangv mbuo nor, Tin-Hungh zeix mbuo daaih. Da'nyeic nyungc fin-mienh fai tin-cai naaic maiv maaih sin-sei, mv baac haih hinc yaac haih maaih baamh mienh nyei sin bun mienh buatc nyei. Zorngv dongh Tin-Hungh paaiv ninh mbuo zoux nyei gong nyei ziangh hoc, ninh mbuo haih hinc cuotv daaih, ninh mbuo haih maaih baamh mienh nyei sin bun mienh buatc, ninh mbuo maaih nyungc qaqv. Yiem Singx Nzung Sou 104 da'feix yiemc ninh gorngv, meih longc nziaaux zoux meih nyei douc fienx mienh, meih longc douz-mbietc zoux meih nyei bou. Beiv taux fin-mienh oc hnangv nziaaux nor, beiv taux fin-mienh hnangv douz nor, benx douc waac nyei nziaaux nor. Mbuo buatc maaih eix leiz gorngv mbuo buatc dongz nyei, mbuo mangc mv buatc nziaaux, mv baac buatc nziaaux zoux nyei sic. Fih hnangv nyei, fin-mienh hnangv nor mbuo mangc mv buatc, buatc ninh mbuo zoux nyei sic nyei. Fin-mienh fai tin-cai naaic janx nyei waac heuc spirit oc. Mangc mv buatc, mv baac maaih ziangh hoc dongh Tin-Hungh paaiv ninh mbuo, ninh mbuo haih maaih baamh mienh nyei sin. Yiem naaiv Ging-Sou naaiv maaih camv nzunc nyei, yiem Tin Deic Douh mbuo jangx duqv nyei oc. Dongh Tin-Hungh oix dingc So^ndom Go^mo^laa nyei zuiz oc, weic zuqc ninh mbuo zoux nyei zuiz. Liuz Tin-Hungh paaiv fin-mienh njiec daaih, liuz fin-mienh njiec daaih mbuo buatc nyei oc, mv daan gorngv Apc^laa^ham buatc ninh mbuo hnangv, mv baac liuz mbuo jangx jienv yiem naaiv Tin Deic Douh 19 zaang da'yietv yiemc oc, wuov deix i dauh fin-mienh mingh taux So^ndom Zingh wuov zanc, lungh maanz hmuangx aqv. Lotv zueiz jienv wuov zingh gaengh ndaangc. Yietv buatc wuov deix i dauh, ninh jiez sin mingh zipv ziouc puoqv njiec ndau. Mv deix i dauh fin-mienh oc, maaih baamh mienh nyei sin, mingh taux ninh mbuo ganh zaah mangc, haiz mienh gorngv norm dorngx waaic haic, ninh mbuo mingh taux norm laangz zaah mangc gaax hnangv nor. Liuz mbuo buatc oc, gengh buatc waaic haic, liuz nqa'haav Tin-Hungh dingc zuiz ninh mbuo. Mbuo mangc buatc ziex nyungc nyei. Mv daan hnangv, mbuo buatc taux yietc nyungc jienv nyei oc, fin-mienh sorngv maaih ziangh hoc ninh mbuo haih maaih baamh mienh nyei sin. Weic naaiv yiem Maako Sou mbuo buatc nyei oc, jienv nyei ninh gorngv taux ziex norm dorngx bun mbuo mangc taux gorngv, mbuo buatc mv daan naaiv yiem Hipv^lu Sou yaac fih hnangv nyei. Hipv^lu Sou 13 zaang da'nyeic yiemc gorngv, oix zuqc jangx jienv longc hnyouv zipv maiv buatc jiex nyei kaeqv mienh. Maaih deix zipv, ninh gorngv maaih deix zipv kaeqv ziouc zipv zuqc fin-mienh liemh maiv hiuv. Weic zuqc yiem loz-ngaengc waac ziangh hoc naaic mbuo buatc Apc^laa^ham buatc mienh yiem go daaih, ninh mingh zipv ninh mbuo, zipv ninh mbuo daaih doix zuqc ninh mbuo benx fin-mienh, ninh mbuo njiec nyei ziangh hoc. So mbuo zinh ndaangc mbuo haiz ziex nyungc nyei, mbuo haiz zinh ndaangc mbuo gorngv gouv taux jauv ziex nyungc fin-mienh oc, Ging-Sou ninh njaaux taux mbuo mengh nyei gorngv taux fin-mienh naaic hnangv haaix nor. Jienv nyei mv daan aqv, fin-mienh da'yietv mbuo buatc fin-mienh se Tin-Hungh zeix daaih. Fin-mienh naaic ninh mbuo mv maaih sin-sei hnangv mbuo nor, mv baac ninh mbuo haih maaih sin nyei, gorngv Tin-Hungh paaiv ninh mbuo daaih zoux nyei gong coc, ninh mbuo haih hinc daaih bun mbuo haih mangc duqv buatc nyei. Da'faam nyungc, fin-mienh fai tin-cai naaic zeix daaih cing-nzengc nyei weic ceng Tin-Hungh. Aav dangh yie gorngv taux dongh wuov leih Tin-Hungh wuov deix, dongh wuov ginv gan mienv wuov deix oc. Ginv gan mienv wuov deix fin-mienh se hnangv nor. Mv baac mv norm ziangh hoc naaiv jiez gorn nyei ziangh hoc Tin-Hungh zeix daaih naaic ninh mbuo benx cing-nzengc nyei fin-mienh. Yiem I^saa^yaa Sou da'luoqc zaang da'faam yiemc gorngv, ninh mbuo maaih dauh heuc jienv gorngv, Cing-nzengc, cing-nzengc, cing-nzengc se Nernh Jiex nyei Ziouv. Ninh nyei njang-laangc buangv nzengc lungh ndiev. Yiem Laauc Yaangh Sou da'hmz zaang 12 yiemc fih hnangv nyei oc. Mv baac maaih deix fin-mienh mbuo buatc nyei oc, cing-nzengc nyei Tin-Hungh zeix daaih wuov deix fin-mienh, mv baac maaih deix dongh ninh mbuo mv oix gan Tin-Hungh, gan mienv wuov deix oc. Dieh norm buoqc zaangc nyei ziangh hoc mbuo hoqc taux mienv nyei hungh, Saadaan. Mienv nyei hungh nyei mbuox heuc haaix nyungc? Liemh mienv nyei hungh yiem haaix ndau jiez gorn? Weic haaix nyungc maaih mienv camv oc? Mienv haaix nor wuov deix fin-mienh ndortv njiec daaih caux jienv mienv nyei hungh naaiv zoux haaix nyungc ninh mbuo ndortv njiec? Dangh ih hnoi mbuo mangc muonc mv dien taux naaic, mv baac taux dieh norm buoqc zaangc hnoi mbuo gauh mangc muonc taux mienv nyei gorn oc, mienv nyei hungh, taux ninh zoux nyei gong ziex nyungc, ninh nyei gorn ninh zoux nyei gong, ih zanc ninh haaix nor zoux gong oc. Liuz zuqc hnoi mbuo buatc nyei oc, fin-mienh dongh zinh ndaangc Tin-Hungh zeix daaih deix naaic cing-nzengc nyei, mv baac dongh ninh mbuo mv oix buoqc zaangc Tin-Hungh, mv oix ceng Tin-Hungh wuov deix, zoux orqv nyei wuov deix, gan mienv oc. So mbuo mangc taux naaic, Yu^ndaa Sou ninh gorngv jienv mengh nyei oc, ninh gorngv, maaih deix fin-mienh maiv longc ninh mbuo duqv daaih nyei buonc hatc maaz, mv baac guangc ninh mbuo horpc zuqc yiem nyei dorngx, guangc jienv tin-dorngh dongh ninh mbuo horpc zuqc yiem nyei dorngx oc. Ninh mbuo ziouc zuqc Tin-Hungh longc yietc liuz maiv haih waaic nyei limc ndoh jienv, wuonx jienv hmuangx nyei dorngx, zuov siemv zuiz nyei domh hnoi taux. Yu^ndaa Sou 6 yiemc oc. Naaiv bun mbuo mangc taux, ih nyungc jienv nyei bun mbuo mangc taux mv daan hnangv, yiem 2 Bide Sou 2 zaang 4 yiemc oc. Tin-Hungh maiv liouh baamz zuiz wuov deix fin-mienh. Ninh zorqv ninh mbuo zoi njiec deic nyuoqc, wuonx jienv yiem hmuangx nyei kuotv, zuov jienv siemv zuiz nyei hnoi taux. Haaix jih gorngv nor, mbuo buatc taux mengh nyei, maaih deix fin-mienh oc, ninh mbuo ginv mv buoqc zaangc Tin-Hungh, ginv mv muangx Tin-Hungh. Liuz dangh mbuo mangc taux tin-cai nyei fiem-fingx oc, fai gorngv fin-mienh nyei fiem-fingx, ninh mbuo haih ginv nyei, weic zuqc maaih deix ninh mbuo ginv ei mienv oc. Liuz mbuo buatc dangh mengh baeqc nyei gorngv taux gorngv mienv nyei hungh haaix nor jiez gorn daaih. Da'yietv mbuo buatc oc, fin-mienh se zeix daaih. Da'nyeic nyungc, fin-mienh se mv maaih sin-sei, mv baac ninh mbuo haih maaih baamh mienh nyei sin nyei, se gorngv Tin-Hungh paaiv ninh mbuo zoux nyei gong. Fin-mienh fai tin-cai oc, ninh mbuo zeix daaih nyei ziangh hoc ninh mbuo cing-nzengc nyei, mv baac maaih deix ginv oc, mv muangx Tin-Hungh nyei waac. Liuz wuov zuqc hnoi oc, mbuo buatc taux tin-cai fin-mienh yaac maaih fiem-fingx. Maaih fiem-fingx ninh mbuo haih ginv weic zuqc ninh mbuo maaih fiem-fingx. Fiem-fingx naaic janx nyei waac heuc personality. Personality naaic ninh mbuo haih ginv weic zuqc ninh mbuo maaih cong-mengh, maaih intellect oc. Ninh mbuo haih ginv, ninh mbuo haih hiuv duqv zuqc fai hiuv duqv dorngc. Ninh mbuo yaac haih maaih emotion, maaih hnyouv, maaih haih hnamv nyei. Ninh mbuo maaih will, janx nyei waac gorngv haih ginv. M'dangv mbuo baamh mienh nyei, mbuo baamh mienh mbuo haih hnamv oc, mbuo maaih hnyouv haih hnyouv mun, mbuo yaac haih ginv. Weic naaiv Tin-Hungh zeix mbuo daaih hnangv nor, mv baac mbuo haih ginv zoux zuiz, haih ginv dorngc Tin-Hungh. Weic naaic oc, fin-mienh mv baac hnangv nor, ninh mbuo haih ginv zoux dorngc Tin-Hungh. Mv baac ih zanc dongh zengc njiec wuov deix oc, weic zuqc zengc njiec yiem tin-dorngh wuov deix naaic, ninh mbuo ginv gan Tin-Hungh oc, liuz ninh mbuo ginv zoux zuqc nyei jauv. Naaic jienv nyei bun mbuo mangc taux naaic mv daan hnangv oc, ninh mbuo haih ginv maaih ziex nyungc. Zorqv mbuo mangc 1 Saa^mu^en Sou 14 zaang 20 yiemc oc, mbuo buatc taux ninh mbuo ginv nyei jauv, ninh mbuo zoux zuqc fin-mienh oc, ninh mbuo haih hiuv duqv, ninh mbuo haih ginv, ninh mbuo zoux nyei sic naaic haih hnangv nor nyei. Mv daan hnangv, mbuo yaac haih zoux dorngc ninh mbuo nyei ziex nyungc nyei. Zoux bun mbuo mangc taux naaic oc, fin-mienh mv daan gorngv ninh mbuo haih maaih fiem-fingx oc, fin-mienh fai tin-cai, ninh mbuo mv haih daic. Naaiv yietc nyungc bun taux ninh mbuo fin-mienh naaic ninh mbuo mv haih daic. Yiem Lugaa Sou 20 zaang 36 yiemc gorngv, Yesu gorngv taux daic mingh aengx nangh daaih nyei mienh. Liuz maaih deix mienh gorngv hnangv naaiv naaic, mv dauh mienh oc, daic mingh nangh daaih naaic, yiem tin-dorngh naaic mbuo longc haaix dauh, mbuo haih dorng jaa nyei fai? Yesu gorngv taux naaiv oc, ninh gorngv taux gorngv yietc nyungc bun mbuo mangc taux Yesu gorngv taux daic mingh aengx nangh daaih, ninh gorngv nqa'haav wuov seix naaic oc, gorngv taux m'jangc m'sieqv, gorngv taux dorng jaa jauv, ninh gorngv taux gorngv ninh mbuo hnangv fin-mienh nor. Yietc nyungc bun mbuo mangc taux naaic, yiem wuov tin-dorngh naaic mv longc oc, mv dorng jaa, mv longc nyungc, ninh mbuo maiv haih daic weic zuqc ninh mbuo hnangv fin-mienh nor. Lugaa Sou 20 zaang 36 yiemc, Yesu gorngv nor, nqa'haav hingv oc, mbuo mv dorng jaa, mbuo yiem tin-dorngh ziangh hoc naaic, mbuo hnangv fin-mienh nor, mbuo mv dorng jaa yaac mv haih daic aqv. Weic zuqc fin-mienh naaic mv haih daic. Weic naaiv fin-mienh oc, caux Tin-Hungh yiem fai nqa'haav yiem yietc liuz dongh zuqc kouv nyei dorngx. Naaic jienv nyei bun mbuo oc, Tin-Hungh zeix fin-mienh naaic ninh mbuo mv haih daic. Mbuo mangc Laauc Yaangh Sou 20 zaang 10 yiemc oc, ninh gorngv taux ziex norm dorngx, ninh gorngv yiem wuov ninh mbuo yietc liuz ziangh hnoi ziangh muonz dongh wuov zeix nyei dorngx oc, taux maanc gouv maanc doic. Maaih leiz gorngv fin-mienh zuqc diev zuqc dingc zuiz daaih diev yietc liuz yietc seix. Fih hnangv nyei hnangv mbuo baamh mienh oc, mbuo nyei sin zuqc daic hnangv, mbuo nyei lingh wuonh mv haih daic. Baamh mienh hnangv nor weic zuqc Tin-Hungh zeix mbuo daaih oc, mbuo nyei sin naaic daic njiec ndau mingh. Liuz biopv jienv oc, liuz mbuo nyei lingh wuonh caux Tin-Hungh yiem, sienx Tin-Hungh mienh hnangv nor. Fai mbuo nyei sin naaic daic njiec ndau biopv jienv oc, mbuo nyei lingh wuonh ndortv deic nyuoqc oc, naaic mv haih daic. Yiem deic nyuoqc yietc liuz zuqc kouv, yiem wuov tin-dorngh yietc liuz njien-youh, lingh wuonh naaic mv haih daic. Sienx Tin-Hungh mienh, Tin-Hungh daaih da'nyeic nzunc dorh jienv mbuo nyei lingh wuonh daaih gapv dongh mbuo nyei sin dongh mbuo daic nyei, mbuo duqv benx siang-sin. Aav dangh mbuo mangc taux fin-mienh zoux nyei gong, yietc nyungc fin-mienh zoux nyei gong naaic, ninh dorh mbuo nyei lingh wuonh mingh wuov tin-dorngh, dongh mbuo daic nyei ziangh hoc, jiex daaih nyei ziangh hoc. Dangh taux wuov fatv deix mbuo mangc taux naaic hnangv nor. Mv baac ih zanc mbuo mangc taux naaiv fin-mienh mv zeiz taux ninh zoux nyei gong. Dangh taux ninh zoux nyei gong mbuo daaih mangc muonc deix taux naaic. Fin-mienh fai tin-cai oc, mbuo mangc taux hnangv nor, ninh mbuo mv daan hnangv oc, ninh mbuo mangc mv buatc ninh mbuo cuotv liuz Tin-Hungh paaiv ninh mbuo zoux nyei gong oc. Zoux ih zanc naaiv hoc naaiv jienv nyei Ging-Sou ninh gorngv jienv mbuox mbuo, mbuo mouz laanh mienh maaih fin-mienh goux jienv mbuo oc. Aav dangh Ging-Sou naaic ninh gorngv jienv mengh nyei mbuox mbuo, mouz laanh mienh naaic maaih Tin-Hungh nyei fin-mienh goux jienv mbuo. Mbuo naaiv ndongc naaiv jienv bun Tin-Hungh, mbuo naaic ndongc naaiv jienv bun Tin-Hungh. Tin-Hungh zeix mbuo daaih bun mbuo maaih ninh fangx zeiv, bun mbuo maaih ninh qiex tauv. Mv daan hnangv oc, weic zuqc mbuo mv muangx ninh, mbuo leih go ninh, ninh bun ninh nyei Dorn, Yesu Giduc, singx Dorn daaih daic yiem ziepc nzaangc jaax weic mbuo. Mv daan hnangv oc, ninh aengx bun Singx Lingh yiem jienv mbuo nyei hnyouv. Mv daan hnangv, ninh aengx bun oc ninh nyei fin-mienh goux jienv mbuo. Mbuo naaiv ndongc naaiv jienv, ndongc naaiv jaaix bun taux Tin-Hungh, weic zuqc ninh zeix mbuo daaih. Mv maaih nyungc hnangv nor. Weic naaiv mbuo nyei maengc naaiv gengh jienv bun taux Tin-Hungh oc. Naaiv naaic bun mbuo jienv, bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor. Fin-mienh naaic mv daan gorngv mbuo mangc mv buatc hnangv, fin-mienh fai tin-cai naaic saauv mv hingh. Ging-Sou ninh gorngv mv baac Tin-Hungh naaic ninh hiuv nzengc dauh dauh. Mv baac mbuo saauv mv hingh. Matv^taai Sou 26 zaang 53 yiemc ninh gorngv, Meih mbuo maiv hiuv fai? Yesu gorngv oc, Yie tov yie nyei Die, nduqc dangh hnangv ninh ziouc paaiv ninh nyei fin-mienh oc, baeng gauh camv ziepc guanh daaih taux tengx ninh oc. Ninh gorngv eix leiz naaic, se gorngv yie tov nor, nduqc dangh hnangv ninh zungv bun 72000 dauh fin-mienh daaih tengx yie. Yiem Laauc Yaangh Sou, yiem Matv^taai Sou ninh gorngv mbuo zuqc faix fim nyei, mv dungx mangc piex oc. Weic zuqc haaix nyungc oc? Mangc piex yietc dauh fu'jueiv. Naaiv yiemc Ging-Sou mbuox mbuo gorngv taux gorngv fin-mienh goux jienv mouz laanh mienh oc. Matv^taai Sou 18 zaang da'10 yiemc hnangv naaiv gorngv, Oix zuqc faix fim, maiv dungx mangc piex yietc dauh naaiv nyungc fu'jueiv. Yie mbuox meih mbuo, naaiv deix fu'jueiv nyei fin-mienh yiem wuov tin-dorngh zanc-zanc yiem nyei tin-dorngh Diex nyei nza'hmien. Maaih leiz gorngv fin-mienh zanc-zanc mangc jienv ninh mbuo, mbuox jienv Zaangc Diex gorngv, Meih hnangv nor zoux. Naaiv eix leiz jienv nyei bun mbuo, zanc-zanc maaih fin-mienh mangc jienv mbuo, goux jienv mbuo. Camv nyei mbuo mv hiuv duqv naaic oc. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh, gengh mv daaih gorngv maaih Singx Lingh yiem mbuo nyei hnyouv, maaih fin-mienh goux jienv mbuo. Mbuo mangc gaax fin-mienh hnangv haaix nor. Liuz mv zuqc hnoi mbuo mangc gaax fin-mienh nyei mbuox naaic haaix nyungc. Hnangv naaic Ging-Sou naaiv maaih fin-mienh nyei mbuox hnyouv, ninh nyei fiem-fingx naaic hnangv nor, fin-mienh nyei fiem-fingx naaic hnangv nor. Da'yietv wuov dauh fin-mienh oc, yie gorngv taux mbuox mbuo, ninh nyei mbuox heuc Lucifer. Lucifer naaic, Janx nyei waac gorngv bearer of light. Wuov dauh Lucifer naaiv mienv nyei hungh oc. Lucifer naaic se mienv nyei hungh, Saadaan. Ndaangc ninh oc zoux waaic, ndaangc ninh ginv leih Tin-Hungh, ginv yiem hnyouv hnamv dorngc oc, ninh nyei mbuox naaic heuc haaix nyungc mbuo hiuv duqv nyei? Ninh nyei mbuox mienv nyei hungh, ih zanc mbuo heuc Saadaan oc. Zinh ndaangc naaic ninh benx yietc dauh fin-mienh, ninh nyei mbuox naaic heuc Lucifer. Lucifer naaic ninh heuc, ninh gorngv tengx aengv dang, aengv njang oc. Mbuo hiuv duqv dauh zoux njang nyei. Mbuo hoqc taux oc, Tin-Hungh Singx Diex, Tin-Hungh Singx Dorn oc. Yesu gorngv, Yie se njang ziux baamh gen oc. Yesu gorngv ninh zoux njang oc. Mienv nyei hungh, Saadaan, Lucifer, zinh ndaangc ninh dongh ninh benx fin-mienh nyei ziangh hoc naaic, ninh benx yietc dauh domh fin-mienh, aengv njang nyei mienh. Yiem Tin-Hungh nza'hmien duqv aengv njang nyei mienh. Mv baac mbuo buatc nyei oc, maaih hnoi ninh buatc fin-mienh buoqc zaangc ninh, buatc ninh buatc ziex nyungc nyei, yiem hnyouv ninh hnamv oc, ninh hinc, ninh aengv Tin-Hungh nyei njang. Mv baac maaih hnoi wuov dauh mienv nyei hungh heuc Lucifer, mbuo mienh heuc Saadaan nor, ninh yiem hnyouv ninh hnamv, ninh gorngv, O, lungh ndorm nyei heix aah! Lungh ndorm nziouv nyei dorn aah! Meih yiem hnyouv, naaiv ninh gorngv taux mienv oc, meih yiem hnyouv, ninh gorngv meih yiem wuov lungh zuqc ndortv njiec. Gorngv taux mienv nyei hungh oc. Meih zoux bun ziex norm guoqv zuqc baaic. Ih zanc meih zuqc pai njiec taux ndau. Meih yiem hnyouv, Tin-Hungh gorngv taux mienv oc, meih yiem hnyouv gorngv, Yie oix faaux gu'nguaaic lungh, gauh hlang jiex Tin-Hungh zoux zuangx heix. Yie oix liepc yie nyei weic yiem wuov norm hlang nyei dorngx. Yie oix zueiz jienv gapv zunv yiem wuic nyei mbong. Yie yiem baqv bung go jiex nyei dorngx. Yie oix faaux taux mbuonx gu'nguaaic. Yie oix bun ganh caux yiem hlang jiex wuov dauh fih ndongx. Ninh mv gorngv cuotv lorqc. Mienv nyei hungh heuc Lucifer, Saadaan mbuo oc, mienv nyei gorn jiez gorn hnangv nor. Dieh hnoi dieh norm buoqc zaangc yie gorngv muonc mv baac ih zanc yie gorngv cou deix. Mienv nyei hungh yiem hnyouv gorngv oc, ninh buatc fin-mienh buoqc zaangc Tin-Hungh, ninh oix yiem hlang hnangv mienv, hnangv Tin-Hungh nor, hnangv zeix ninh daaih wuov dauh. Ninh horpc zuqc aengv Tin-Hungh nyei njang-laangc, ninh horpc zuqc aengv Tin-Hungh nyei njang. Mv baac ninh oix benx njang, ninh nyei hnyouv hnamv gorngv, Yie oix zueiz jienv hlang nyei bun mienh buoqc zaangc. Yie oix yiem wuov hlang jiex nyei dorngx zueiz jienv gu'nguaaic mbuonx gu'nguaaic, oix gauh hlang Tin-Hungh. Wuov nzunc hnoi oc, ninh zuqc Tin-Hungh zunc ndortv, zuqc zunc cuotv, zuqc Tin-Hungh pai, mbuo mienh waac gorngv oc, zuqc Tin-Hungh zorqv njiec. Mbuo buatc nyei oc, wuov nzunc hnoi ih zanc ninh noic mv duqv Tin-Hungh. Ninh ki Tin-Hungh zeix daaih nyei. Ninh noic duqv deix mbuo, ninh hoic mbuo nor noic duqv deix Tin-Hungh, weic zuqc mbuo naaic zeix daaih yiem Tin-Hungh fangx zeiv. Weic naaiv mbuo jienv bun Tin-Hungh oc. Weic naaiv mbuo buatc nyei, ninh nyei gong, mienv nyei hungh nyei gong naaic, jaa nduov mienh gauh camv jiex leih Tin-Hungh, jaa nduov mienh doix-dekc Tin-Hungh. Ninh nyei gong naaic hnangv nor. Dieh norm buoqc zaangc mbuo mangc muonc dauh da'yietv jiex dauh fin-mienh, ninh nyei mbuox heuc Lucifer, mienv nyei hungh oc. Ih zanc ninh zuqc zunc cuotv daaih, ninh zoux mienv. Ih zanc Ging-Sou ninh gorngv ninh gunv ndoh ndaamv-lungh. Ninh maaih qaqv maaih hatc maaz nyei, weic zuqc ninh benx yietc dauh domh fin-mienh. Mv baac da'nyeic dauh fin-mienh oc, Janx nyei waac heuc Gabriel. Gabriel wuov dauh naaiv oc, mbuo buatc oc, Janx nyei waac heuc man of God. Ninh douc waac nyei tin-cai, wuov dauh domh fin-mienh nor, Ninh benx douc waac nyei tin-cai. Tin-Hungh fungx ninh douc lengc jeiv nyei waac. Naaiv benx Tin-Hungh nyei lengc jeiv nyei douc waac nyei mienh. Mv dauh tin-cai naaic hnangv nor. Mbuo buatc yiem Loz-Ngaengc Waac ninh douc waac bun taux Ndaa^ni^en Sou. Yiem Ndaa^ni^en Sou 8 zaang 15 yiemc taux 16 yiemc. Ging-Sou ninh gorngv, Yie, Ndaa^ni^en, buatc liuz naaiv deix hinc yaangh nyei sic, yie gengh oix mengh baeqc eix leiz. Liemh zeih maaih dauh fin, maaih dauh fangx zeiv hnangv mienh nor, souv jienv yie nyei nza'hmien. Ninh yaac haiz dauh mienh nyei qiex yiem Ulai Ndaaih i bung maengx mbu'ndongx heuc jienv gorngv, Nqaa^mbe^len aah! Nqe^mbi^el oc, Janx nyei waac heuc Nqe^mbi^el, mv baac mbuo mienh waac heuc Nqaa^mbe^len aah! Oix zuqc bun naaiv dauh mienh bieqc hnyouv naaiv deix hinc yaangh nyei sic. Mbuo doqc naaiv eix leiz hnangv nor gorngv oc, Tin-Hungh laauc yaangh bun Ndaa^ni^en oc, mv baac Ndaa^ni^en mv bieqc hnyouv, ninh oix bieqc hnyouv gorx. Liuz Tin-Hungh paaiv ninh nyei douc waac mienh Nqaa^mbe^en oc, daaih taux oc, mbuox ninh, Porv mengh mbuox Ndaa^ni^en, mv dauh fin-mienh nor, ninh lengc jeiv nyei dauh domh, paaiv ninh douc waac nyei mienh. Mv daan hnangv oc, mv daan ninh douc waac mbuox Ndaa^ni^en hnangv oc, mv baac ninh maaih ziex norm dorngx mbuo jangx duqv nyei, yietc dauh mienh oc, Saa^kaa^li^yaa, mbuo buatc nyei. Yiem Siang-Ngaengc Waac Saa^kaa^li^yaa ninh auv E^li^saa^mbetv oc, gox mv haih maaih gu'nguaaz, mv baac ninh wuov daux gaux liuz, Tin-Hungh yaac paaiv mv dauh douc waac mienh, Nqe^mbi^el, Nqaa^mbaa^li^en naaiv oc, mingh taux mbuox ninh gorngv, Meih nyei auv oix maaih dauh gu'nguaaz. Mv daan naaiv mbuo buatc oc, Maa^li^yaa oix maaih gu'nguaaz oc, ninh yaac paaiv dongh mv dauh douc waac mienh, Nqe^mbi^el naaiv, mingh mbuox ninh. Yiem nqa'haav yiem wuov Laauc Yaangh Sou oc, mbuo buatc nyei, taux Laauc Yaangh Sou ziangh hoc mbuo buatc oc, Tin-Hungh laauc yaangh daaih Yo^han mv bieqc hnyouv. Tin-Hungh aengx paaiv mv dauh douc waac mienh, Nqe^mbi^el naaiv oc, mingh mbuox ninh, gorngv taux gorngv hnangv haaix nor, liuz Yo^han zungv aav lamh oix baaix ninh aqv. Ninh gorngv, O, mv dungx baaix yie, yie se benx douc waac mienh hnangv, oix zuqc baaix Tin-Hungh. Mbuo buatc nyei oc, Laauc Yaangh Sou 22 zaang 8 yiemc hnangv nor. Da'yietv dauh domh douc waac mienh oc, da'yietv dauh domh fin-mienh oc, heuc Lucifer, mienv nyei hungh. Da'nyeic dauh heuc Gabriel, man of God, douc waac nyei tin-cai, ninh zoux lengc jeiv tengx Tin-Hungh douc waac. Da'faam dauh oc, Michael, Janx nyei waac gorngv, who is like the Lord. Maaih hatc maaz gauh camv jiex yietc zungv fin-mienh oc, dongh dauh Mi^kaa^en oc. Mi^kaa^en mbuo mienh nyei waac heuc Michael, Janx nyei waac oc, Mi^kaa^en naaic mborqv jaax nyei fin-mienh. Domh baeng-bieiv oc, mborqv jaax fin-mienh nyei bieiv dongh dauh aqv. Hnangv jiex wuov dauh fin-mienh yiem naaic yietc zungv fin-mienh. Fin-mienh naaic ninh mbuo maaih nzangh nyei oc. Maaih deix pou-tong fin-mienh, maaih deix naaic domh fin-mienh. Mi^kaa^en, Michael naaiv oc, ninh benx dongh domh mborqv jaax nyei baeng-bieiv, dongh ninh mbuo hnangv mbuo naaiv deic-bung mborqv jaax nor, zoux hlo jiex wuov dauh nor benx general wuov dauh hnangv nor. Weic zuqc yiem naaiv Ging-Sou naaiv Ndaa^ni^en Sou oc, ninh gorngv yiem Ndaa^ni^en Sou 10 zaang 13 yiemc gorngv, Mv baac gunv Mbesi Guoqv wuov dauh mienv dangv jienv yie 12 hnoi, nqa'haav maaih dauh fin-mienh bieiv mbuox heuc Mi^kaa^en daaih tengx yie, yie ziouc guangc ninh caux Mbesi Guoqv wuov dauh mienv yiem naaic. Maaih leiz gorngv Ndaa^ni^en ninh daux gaux. Ninh daux gaux liuz nor, mienv yiem gu'nguaaic ndaamv-lungh mborqv jienv jaax oc. Liuz mv haih, fin-mienh mv haih daaih dau ninh. Mv baac liuz zuov taux oc, mv dauh baeng-bieiv mborqv jaax baeng-bieiv oc daaih tengx ninh. Liuz ninh cingx daaih, mv dauh baeng-bieiv nyei mbuox naaiv heuc, ninh gorngv, Janx nyei waac heuc Michael. Zoux jienv nyei bun mbuo mangc taux camv norm dorngx yiem mv daan hnangv. Mv baac yiem naaiv Ging-Sou naaiv yaac maaih ziex norm dorngx bun mbuo mangc taux. Yiem Laauc Yaangh Sou 12 zaang 7 yiemc gorngv, Wuov zanc yiem wuov tin-dorngh maaih mborqv jaax nyei sic cuotv. Mi^kaa^en caux ninh nyei fin-mienh caux wuov dauh jiu-hungh mienv oc mborqv jaax. Jiu-hungh caux ninh nyei fin-mienh mborqv jaax. Bun mbuo mangc taux oc, mienv nyei hungh. Yiem naaiv mbuo mangc mv buatc, mv baac Ging-Sou gorngv naaic norm-norm ziangh hoc fin-mienh caux mienv nyei oc mborqv jienv jaax doix-dekc jienv, mbuo mangc mv buatc. Zorngv mbuo hiuv duqv, mbuo mangc duqv buatc nor, mbuo gamh nziex gorngv fungc oc. Mv baac mbuo zuqc mbuo mv buatc, mv baac ninh mbuo mborqv jienv jaax. Da'yietv dauh fin-mienh oc, ninh mbuo heuc Lucifer, yietc dauh benx mienv nyei hungh oc, Saadaan wuov dauh. Da'nyeic dauh Gabriel oc, benx dongh douc waac nyei mienh lengc jeiv. Mv dauh naaiv Tin-Hungh oix paaiv douc haaix nyungc oc, dongh doz benx dauh baamh mienh mbuox taux Maa^li^yaa. Ninh gorngv E^li^saa^mbetv oix maaih dauh gu'nguaaz mingh douc waac. Maaih ziex nyungc ninh gengh dongh Tin-Hungh nyei gengh lengc jeiv personal douc waac nyei mienh. Liuz mborqv baeng-bieiv heuc Michael oc, zoux ninh nyei fin-mienh, dongh tin-cai fai fin-mienh nyei baeng-bieiv dauh heuc Michael. Mv baac liuz fin-mienh maaih ziex nzangh oc, maaih guanh heuc cherubim oc. Cherubim naaic goux Tin-Hungh nyei weic nyei tin-cai. Yiem Cuotv I^yipv Sou 25 zaang oc, Da'yietv Hungh Douh Sou 6 zaang, yiem Laauc Yaangh Sou 4 zaang 6 yiemc taux 8 yiemc mbuo buatc oc, mv guanh cherubim naaiv oc, maaih camv nyei ninh mbuo yiem Tin-Hungh nyei weic goux Tin-Hungh. Liuz aengx maaih guanh naaiv heuc seraphim oc, mbuo mienh waac heuc seraphim. Yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien wuov deix tin-cai, mv deix naaiv dongh cing-nzengc, norm-norm ziangh hoc buoqc zaangc Tin-Hungh gorngv cing-nzengc, cing-nzengc, cing-nzengc wuov dauh. Ninh mbuo buang jienv ninh mbuo m'zing oc, weic zuqc Tin-Hungh naaic cing-nzengc haic, ninh mbuo mv haih mangc Tin-Hungh oc. Ninh mbuo maaih m'zing buang nzengc, ninh mbuo ndaatv buang nzengc, buang jienv Tin-Hungh, ninh mbuo gorngv cing-nzengc, cing-nzengc. Mbuo buatc nyei oc, maaih ziex nzangh nyei. Mv daaih gorngv maaih Lucifer, mienv nyei hungh oc, maaih Gabriel, douc waac, maaih Michael, maaih cherubim, maaih seraphim oc. Yaac maaih tin-cai nyei mbuox, maaih ziex nyungc tin-cai naaic maaih ziex nyungc mbuox. Tin-Hungh nyei dorn fai ni oc, fai henv nyei dorn fai ni, goux ndaamv-lungh nyei dorn fai ni oc, fai lungh ndorm njang fai ni oc, maaih ziex nyungc. Fin-mienh naaic maaih ziex nyungc mbuox oc. Mv baac ninh mbuo fiem-fingx gorngv ninh mbuo maaih qaqv. Mv daaih hnangv ninh mbuo maaih cong-mengh, ninh mbuo maaih, ninh mbuo yie ih zanc yiem tin-dorngh wuov deix oc, cing-nzengc. Dongh caux jienv mienv ndortv wuov deix oc, zoux ginv gan mienv wuov deix oc, benx orqv benx waaic wuov deix wuov, maaih deix zuqc wuonx jienv yiem loh oc. Hmuangx nyei dorngx, Ging-Sou ninh gorngv taux wuonx jienv zuov taux Tin-Hungh dingc zuiz nyei ziangh hoc. Congx mbuo buatc oc, fin-mienh, mbuo buatc maaih ziex nyungc, mbuo buatc ninh mbuo mbuox, buatc ninh mbuo fiem-fingx. Congx mbuo buatc camv nyei mv deix naaiv hnangv nor. Mv baac liuz mbuo mangc taux ninh mbuo zoux nyei gong da'faam nyungc. Fin-mienh zoux nyei gong oc, da'yietv nyungc fin-mienh zoux nyei gong hnangv haaix nor zoux? Fin-mienh zoux nyei gong yietc nyungc naaic, fin-mienh dorh sienx Yesu nyei mienh nyei lingh wuonh mingh tin-dorngh, dongh ninh mbuo daic ziangh hoc. Weic naaiv mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, qiex dangx wuov zanc Ging-Sou gorngv, qiex dangx wuov zanc hnangv mbuo nyei lingh wuonh duqv caux Tin-Hungh yiem. Weic hnangv haaix nor? Weic zuqc Ging-Sou ninh hnangv nor, Lugaa Sou 16 zaang 22 yiemc hnangv nor gorngv. Lugaa Sou 16 zaang 22 yiemc oc, ninh gorngv, zoux gau, maaih dauh ndortv naanc mienh, Laa^saa^latv oc, gorngv taux butv-zoih mienh caux Laa^saa^latv. Zoux gau, maaih dauh ndortv naanc mienh, Laa^saa^latv, daic mi'aqv. Fin-mienh dorh ninh mingh caux ninh nyei ong-taaix ngaeqv Apc^laa^ham yiem fai tin-dorngh oc, njien-youh nyei dorngx. Da'nyeic Ko^lin^to Sou 5 zaang 8 yiemc, Baulo gorngv, mbuo bungx dingc hnyouv yaac gauh oix leih naaiv norm sin caux Tin-Hungh yiem. Qiex dangx wuov zanc lingh wuonh duqv caux Tin-Hungh yiem mi'aqv, fin-mienh dorh mbuo nyei lingh wuonh mingh. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv oc. Sou qiex dangx wuov zanc, weic naaiv mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, maaih camv nyei ninh mbuo haiz oc, mbuo buatc mienh nzuonx seix ninh mbuo sienx dorngc, mienh daic mingh lauh haic oc, mingh biopv ninh mbuo, se gorngv heuc Tin-Hungh dorh, Tin-Hungh dorh oc, weic zuqc ninh mbuo mv hiuv duqv Ging-Sou njaaux taux ninh mbuo nyei waac. Ging-Sou njaaux taux qiex dangx wuov zanc hnangv lingh wuonh mingh mi'aqv. Weic naaiv jienv nyei oc, zorngv mbuo qiex dangx wuov zanc mbuo nyei ziangh hoc piatv mi'aqv. Zorngv mbuo qiex mv dangx nyei ziangh hoc naaic, mbuo maaih qangx, mbuo maaih qangx haih sienx Tin-Hungh. Da'yietv nyungc fin-mienh zoux nyei gong oc, dorh sienx Yesu nyei mienh nyei lingh wuonh, dongh mbuo qiex dangx ziangh hoc mingh tin-dorngh. Da'nyeic nyungc oc, fin-mienh fai tin-cai naaic ninh goux mbuo. Mbuo laanh laanh mienh naaic maaih tin-cai maaih fin-mienh goux jienv mbuo. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux Matv^taai Sou 18 zaang 10 yiemc ninh gorngv, oix zuqc faix fim, maiv dungx mangc piex yietc dauh naaiv deix faix nyei fu'jueiv. Yie mbuox meih mbuo, naaiv deix fu'jueiv nyei fin-mienh yiem wuov tin-dorngh zanc-zanc yiem yie nyei nza'hmien, yiem yie nyei tin-dorngh Diex nyei nza'hmien. Gong-Zoh Sou fih hnangv nyei, Gong-Zoh Sou 12 zaang 15 yiemc, Bide zuqc wuonx jienv loh ziangh hoc oc, jiu-baang mienh daux gaux oc, liuz fin-mienh mingh bungx ninh cuotv loh daaih oc. Fin-mienh bungx ninh cuotv loh daaih liuz, ninh taux mv buonc mienh nyei biauv, Maako, Yo^han nyei biauv oc. Taux Maako, Yo^han nyei maa nyei, Maa^li^yaa nyei biauv daaih liuz, wuov zanc ninh ngaengv gaengh. Liuz koi gaengh wuov dauh sieqv gorngv, O, wuov Bide taux daaih loh nor, ninh mbuo yiem daux gaux jienv oc. Ninh mbuo gorngv, Bide taux daaih loh nor, ninh gorngv, Meih mv nzang saah? Deix gorngv naaic daaih ninh nyei fin-mienh haah. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv oc. Liuz wuov zanc Ging-Sou ninh gorngv, ninh mbuo gorngv, Meih mv nzang lorqc. Mv baac wuov dauh sieqv gorngv, Bide za'gengh taux aqv. Liuz ninh mbuo gorngv, Wuov nyungc m'nziex Bide nyei fin-mienh mv bei. Daaih mv zeiz ninh oc, ninh wuonx jienv wuov loh daaih ninh fin-mienh daaih naaiv mv bei. Mbuo hiuv duqv mbuo mouz laanh mienh Ging-Sou ninh gorngv maaih fin-mienh goux jienv mbuo. Fin-mienh da'yietv oc, tengx dorh sienx Tin-Hungh mienh nyei lingh wuonh mingh tin-dorngh. Da'nyeic nyungc fin-mienh ninh goux mbuo. Da'faam nyungc oc, fin-mienh zoux nyei gong ninh tengx laauc yaangh fai porv mengh Tin-Hungh nyei waac, fai tengx douc Tin-Hungh nyei waac. Yiem Laauc Yaangh Sou 22 zaang 8 yiemc oc, Yo^han, dongh ninh buatc laauc yaangh jauv ninh mv bieqc hnyouv oc, ninh hnangv nor gorngv, Yie, Yo^han, duqv haiz liuz yaac duqv buatc naaiv deix yietc zungv sic. Yie haiz liuz buatc liuz, yie ziouc puoqv njiec bun yie mangc naaiv deix sic wuov dauh fin-mienh nyei zaux hlen oix baaix ninh. Gabriel oc, Gabriel porv mengh mbuox ninh liuz, ninh gorngv ninh oix gueic njiec baaix dauh fin-mienh. Mv baac ninh mbuox yie, Cin-maanc maiv dungx hnangv naaiv maah! Yie caux meih aengx caux meih nyei gorx-youz wuov deix douc waac mienh, aengx caux yietc zungv ei jienv naaiv buonv sou nyei waac nyei mienh lomh nzoih zoux bou. Fin-mienh gorngv, Yie zoux bou. Fin-mienh Gabriel gorngv ninh naaic zoux Tin-Hungh bou douc waac nyei mienh hnangv. Mv haih baaix yietc nyungc mbuo hiuv duqv Tin-Hungh fai fin-mienh naaic. Tin-Hungh naaic haaix zanc yiem Ging-Sou mbuo buatc lorqc, Tin-Hungh ninh laauc yaangh cuotv daaih fai ninh hinc daaih nor, buatc mienh baaix duqv nor, mbuo hiuv duqv naaic Tin-Hungh oc. Zorngv mbuo buatc baaix mv duqv naaic benx fin-mienh. Fin-mienh naaic mbuo mv baaix oc, baaix mv duqv, mbuo mv horpc zuqc baaix cuotv liuz Tin-Hungh. Mv dauh fin-mienh gorngv, yie mbuo zoux bou hnangv, mv haih baaix yie mbuo, oix zuqc kungx baaix Tin-Hungh hnangv. Meih oix zuqc baaix Tin-Hungh hnangv. Lugaa Sou 1 zaang 11 yiemc ninh gorngv, wuov zanc maaih dauh Ziouv nyei fin-mienh hinc cuotv daaih souv jienv wuov zouv oc. Mbuo buatc nyei, Yesu daic liuz pa'nangh daaih oc. Mbuo buatc nyei, fin-mienh hinc cuotv daaih yiem wuov oc. Wuov deix sieqv dorn duqv buatc, ninh mbuo laaic duqv gorngv naaic haaix dauh mienh. Ninh mbuo mv hiuv duqv oc. Naaic gaax, meih mbuo hiuv duqv nyei Ziouv yiem haaix fai? Fin-mienh mbuox ninh oc, gorngv hnangv nor hnangv nor. Mv daan hnangv, mbuo buatc fin-mienh douc waac, mv daan gorngv mbuox taux deix gorngv Yesu pa'nangh mi'aqv. Yesu ei jienv ninh gorngv nyei zoux pa'nangh mi'aqv. Mbuo yaac buatc ninh, ninh douc ziex nzunc waac mbuox taux Se^ki^li^yaa gorngv ninh oix maaih dauh dorn. So mbuo buatc nyei maaih camv nyei yiem Lugaa Sou maaih ziex yiemc Ging-Sou naaic, fin-mienh naaic yietc nyungc gong naaic ninh douc Tin-Hungh nyei waac mbuox mienh. Mv baac mbuo hiuv duqv ih zanc naaic Tin-Hungh nyei waac ninh fiev ziangx mbuox mbuo yiem naaiv Ging-Sou mi'aqv. Ninh oix mbuox haaix nyungc mbuox mbuo yiem naaiv Ging-Sou mi'aqv. So naaic nyungc jienv nyei bun mbuo mangc taux naaic. Da'yietv nyungc, fin-mienh ninh dorh sienx Tin-Hungh nyei mienh nyei lingh wuonh mingh tin-dorngh. Da'nyeic nyungc, fin-mienh fai tin-cai ninh goux mbuo. Da'faam nyungc oc, fin-mienh tengx laauc yaangh taux Tin-Hungh, tengx porv mengh taux Tin-Hungh nyei waac. Liuz da'feix nyungc oc, ih zanc ninh bun Singx Lingh oc, bun mbuo haih bieqc hnyouv taux Tin-Hungh nyei waac. So ninh mv zuqc hnangv nor zoux nyungc gong oc, fin-mienh mv zuqc zoux naaic gong hnangv nor. Da'feix nyungc oc, fin-mienh goux mbuo. Mbuo buatc Tin Deic Douh 19 zaang 12 yiemc mingh taux 13 yiemc oc, ninh hnangv nor goux Lotv nyei hmuangv doic. Tin-Hungh paaiv fin-mienh njiec daaih dorh jienv Lotv mbuo cuotv mv norm dorngx oc. Tin-Hungh oix dingc zuiz dorh jienv mv buonc mienh cuotv. Ninh auv corc mv oix cuotv, oix mangc nzuonx. Ih zanc mbuo mangc taux yiem naaiv deic-bung naaiv maaih norm koiv-nzou, maaih norm koiv wuom oc. Meih bieqc taux koiv zueiz jienv wuov, meih mv haih ndortv njiec. Norm koiv, norm wuom-domh naaic oc, nzauv camv gorx. Liuz naaic meih mingh taux zueiz jienv naaic naaic, meih zueiz jienv naaic meih mbiouh jienv. Meih mingh taux norm koiv duqv buatc nyei nzauh koiv oc naaic. Mingh taux I^saa^laa^en Deic-Bung oc, haaix dauh mbuo mingh oc, faah hlaax wuov janx nyei jiu-baang mingh mbuo haih mingh duqv nyei. Mingh taux mbuo bieqc mingh zueiz jienv wuom oc, norm koiv naaiv mbuo yangh jienv jauv taux wuov koiv mingh zueiz jienv wuom gu'nguaaic, mbuo mv haih ndortv njiec. Weic zuqc maaih nzauv camv gorx, mbuo bieqc liuz naaic mbuo koux liuz mbuo an jienv mbuo mbuox mbuo zuqc cuotv mingh nzaaux sin wuov zanc aqv, weic zuqc mbuo nyei buoz benx nzauv nzengc, baeqc nzengc. Naaic yiem buov horngh nor, mbuo gorngv, dongh zinh ndaangc Tin-Hungh dingc zuiz buov horngh naaic. So mbuo buatc nyei Tin-Hungh bun fin-mienh goux jienv mienh. Mv daan hnangv, fin-mienh caux tin-cai nyei gong naaic bungx nqoi mienh, bungx nqoi yiem loh nyei mienh oc. Mbuo buatc yiem Gong-Zoh Sou 5 zaang 19 yiemc, 12 zaang 2 yiemc, Matv^tai Sou 26 zaang 35, 33 yiemc oc. Mbuo buatc nyei maaih ziex dauh Tin-Hungh nyei mienh youh jienv loh, fin-mienh bungx ninh mbuo cuotv oc. Fin-mienh koi loh, koi gaengh bun ninh mbuo bieqc cuotv. Mv daan hnangv, mbuo buatc nyei liuc leiz mienh, fin-mienh nyei gong yaac liuc leiz mienh. Mbuo buatc ninh liuc leiz E^li^yaa. Mbuo buatc fin-mienh liuc leiz Yesu, dongh Yesu zuqc mienv seix ninh liuz oc, seix liuz ninh 40 hnoi 40 muonz liuz, fin-mienh daaih liuc leiz ninh. Ging-Sou ninh gorngv taux oc, mbuo mangc taux naaic, yiem Matv^tai Sou 4 zaang 11 yiemc naaic hnangv nor. Mv daan hnangv, fin-mienh yaac orn mbuo nyei hnyouv. Yietc nyungc jienv mbuo mangc, mbuo mangc taux oc, Domh Jien 6 zaang 12 yiemc. Fin-mienh nyei gong aengx maaih yietc nyungc oc, Tin-Hungh longc fin-mienh fai tin-cai oc dingc mienh nyei zuiz. Naaiv nqa'haav laai nyungc fin-mienh zoux nyei gong oc. Tin-Hungh longc fin-mienh dingc mienh nyei zuiz hnangv nor. 2 Saa^mu^en Sou 24 zaang 15 yiemc taux 16 yiemc. Mv daan hnangv, mbuo buatc nyei oc, maaih ziex yiemc Ging-Sou yiem naaiv mbuo buatc Gong-Zoh Sou yaac maaih fih hnangv. Gong-Zoh Sou 12 zaang 21 yiemc taux 23 yiemc, zinh ndaangc maaih dauh hungh nor heuc Helotv nor. Ninh oix longc mengh dauh ninh ceng ninh ganh. Ninh taux daaih zuqv jienv hungh nyei lui souv jienv mienh nza'hmien oc. Mienh gorngv, Ov, meih naaic zoux zienh, meih zoux zienh nor hnangv ceng ninh oc. Mv baac ninh zieqv ninh oix mienh ceng ninh liuz, liemh zeih Tin-Hungh bun fin-mienh oc daaih hoic ninh, dingc ninh zuiz, bun gaeng nyanc ninh sin, ninh zaqc liemh zeih daic wuov norm ziangh hoc. Gong-Zoh Sou 12 zaang 21 mingh taux 23 ninh gorngv, dunx nyei hnoi nyiec taux, Helotv zorng jienv ninh nyei hungh nyei lui-houx faaux dinc zueiz jienv gorngv bun zuangx mienh muangx. Zuangx mienh nauc-nauc nyei heuc jienv gorngv, Naaiv se yietc dauh zienh nyei qiex, maiv zeiz baamh mienh gorngv nyei waac. Ninh mbuo gorngv naaic ninh se Tin-Hungh nyei, hnangv naaiv ceng ninh. Naaiv benx dauh zienh nyei hnangv nor, hnangv naaiv ceng ninh zoux zienh oc. Maaih dauh Ziouv nyei fin-mienh liemh zeih bun Helotv butv baengc, gaeng ziouc nyanc ninh daic mi'aqv. Laaix ninh maiv taaih Tin-Hungh. Fin-mienh oc, Tin-Hungh longc fin-mienh dingc mienh nyei zuiz oc, bun ninh gaeng hnangv nor nyanc daic mi'aqv. Yiem Matv^tai Sou 13 zaang yaac fih hnangv nyei oc. Mv daan hnangv, ninh gorngv, Yie, Baamh Mienh nyei Dorn, Yesu gorngv, Yie, Baamh Mienh nyei Dorn, oix paaiv yie nyei fin-mienh mingh zorqv dongh zorpc jienv yie nyei guoqv nyei baeqc fingx wuov deix, yietc zungv nduov mienh baamz zuiz wuov deix caux zoux waaic wuov deix siou daaih, zoi bieqc domh douz gu'nyuoz, bun ninh mbuo yiem wuov bung bungx sing bungx qiex ngaatc jienv nyaah diev. Taux setv mueiz ziouc oc, Tin-Hungh longc ninh fin-mienh oc, zorqv deix yietc zungv daaih, zoi njiec norm douz-koiv daaih dingc ninh mbuo zuiz, bun ninh mbuo bungx sing bungx qiex nyiemv ngaatc jienv nyaah diev. Yie gorngv mbuox mbuo, mbuo nyei lingh wuonh naaic mv haih daic. M'dangv fin-mienh nor mv daic oc. Sienx mbuo baamh mienh nor, mbuo nyei sin haih daic nyei, mv baac mbuo nyei lingh wuonh naaic mv daic. Mbuo lingh wuonh naaic yiem tin-dorngh weic mbuo sienx kaux Tin-Hungh. Ndortv deic nyuoqc weic mbuo sienx kaux Tin-Hungh. Dongh mbuo maaih qiex nyei ziangh hoc oc, dongh mbuo mv zipv Tin-Hungh, mbuo mv zieqv duqv Tin-Hungh oc, mbuo mv nyiemc Tin-Hungh zoux Ziouv oc, mbuo nyei qangx naaic piatv. Weic naaiv mbuo ginv oc mingh ndortv deic nyuoqc. Tin-Hungh ninh hnamv lungh ndiev mienh. Hnamv nyei Tin-Hungh naaic mv oix bun haaix dauh mingh ndortv deic nyuoqc oc. Mv baac haaix dauh ndortv deic nyuoqc naaic ninh mbuo ganh ginv mingh, weic zuqc ninh mbuo ginv sienx kaux Tin-Hungh. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux naaiv oc. Tin-Hungh naaic ninh hnamv haic mienh. Maaih deix mienh gorngv Tin-Hungh naaic hnamv mienh naaic, ninh fu bun mienh mingh ndortv deic nyuoqc oc. Mienh mingh ndortv deic nyuoqc mienh naaic ninh mbuo ganh ginv mingh weic zuqc ninh mbuo ginv sienx kaux Tin-Hungh. Ninh mbuo ginv doix-dekc Tin-Hungh, ginv muangx Tin-Hungh waac, ginv zoux zuiz, ginv doix-dekc Tin-Hungh nyei waac. Naaiv jienv bun mbuo mangc taux guon nyei jauv, guon nyei ziangh hoc hnangv naaiv dorh mv deix zungv mbuo hoqc taux fin-mienh nyei jauv daaih longc yiem mbuo nyei maengc. Da'yietv mbuo zuqc bieqc hnyouv taux Tin-Hungh zeix fin-mienh daaih, ninh zeix ndaangc, ninh zeix mbuo baamh mienh. Weic zuqc zeix mbuo baamh mienh ziangh hoc fin-mienh a'hneiv nyei ninh mbuo buatc jienv. Ging-Sou ninh gorngv weic zuqc baamh mienh zoux zuiz daaih, nqa'haav oc fin-mienh zuov duqv mangc taux dongh wuov baamh mienh Tin-Hungh aengx zeix siang-lungh siang-ndau ziangh hoc. Ging-Sou ninh gorngv mv deix fin-mienh yaac zuov jienv mangc taux dongh haaix nyungc cuotv daaih. Ih zanc mbuo diev ziex nyungc oc, ninh mbuo mangc jienv mbuo diev nyei. Nqa'haav dongh Tin-Hungh zeix siang-lungh siang-ndau ziangh hoc ninh mbuo yaac mangc jienv, ninh mbuo zuov duqv taux norm ziangh hoc. Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei oc, dongh Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau ziangh hoc, dinh ninh liepc baamh gen nyei ziangh hoc, ninh bun koiv mingh nyei ziangh hoc, bun mbuonx yiem nyei dorngx nyei ziangh hoc, fin-mienh yiem juov ninh mbuo yiem wuov baaux nzung, ninh mbuo ceng Tin-Hungh, buatc Tin-Hungh zeix nyei gengh mbuoqc horngh nyei sic. Naaiv jienv nyei oc, ninh mbuo Tin-Hungh zeix ninh mbuo daaih. Mv daan naaiv oc, Zaangc Diex caux Singx Lingh, ninh mbuo zeix fin-mienh nyei ziangh hoc naaic ninh mbuo maaih gong zoux nyei. Mv baac yiem naaiv Ging-Sou naaiv mengh nyei ninh mbuo gorngv taux gorngv Yesu Giduc, ninh gorngv Singx Dorn wuov dauh zeix ninh mbuo daaih. Yiem Ko^lo^si Sou da'1 zaang 16 yiemc Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, Tin-Hungh longc ninh zeix yiem ndau yiem maanc muotc, maiv gunv mangc duqv buatc, mangc maiv buatc, mangc maiv buatc nyei, yiem ndaamv-lungh, ninh gorngv zueiz weic nyei, zoux ziouv nyei, maaih lingc maaih qaqv nyei, Tin-Hungh longc ninh nyei Dorn zeix maanc muotc daaih yaac zeix daaih weic ninh. Mbuo mienh waac gorngv Tin-Hungh longc oc, mv baac maaih leiz gorngv Tin-Hungh Singx Dorn wuov dauh zeix daaih. Mangc duqv buatc nyei, mangc mv buatc nyei, fin-mienh mbuo mangc mv buatc nyei. Yiem gu'nguaaic ndaamv-lungh nyei oc, nyungc-nyungc eix leiz gorngv Yesu Giduc zeix daaih. Mv gunv gorngv Singx Diex, Singx Dorn juangc jienv zoux. Mbuo buatc nyei oc, zeix daaih nyei hnangv. Weic zuqc fin-mienh se Tin-Hungh zeix daaih oc. Ninh zoux nyei gong se ei Tin-Hungh. Fin-mienh mbuo buatc nyei oc, fin-mienh se doz mbuo mangc mv buatc oc. Mv baac maaih ziangh hoc ninh haih maaih baamh mienh nyei sin, weic zuqc ninh douc Tin-Hungh nyei waac, Tin-Hungh paaiv ninh zoux nyei gong, mbuo haih mangc duqv buatc. Ninh maaih qaqv maaih hatc maaz haic, mv baac ninh mv maaih nyungc-nyungc qaqv. Ninh hiuv duqv ziex nyungc, mv baac ninh mv hiuv duqv nzengc nyungc-nyungc. Weic naaiv jienv nyei mbuo buatc nyei oc, dongh cing-nzengc wuov deix fin-mienh ih zanc yiem tin-dorngh buoqc zaangc Tin-Hungh, ceng Tin-Hungh, goux mbuo. Dongh zoux orqv zoux waaic deix fin-mienh caux jienv mienv leih nqoi oc, zuqc njiec, zuqc hoic, maaih deix zuqc wuonx jienv loh, zuov taux ninh mbuo zuqc dingc zuiz nyei ziangh hoc. Naaiv jienv bun mbuo, fin-mienh ninh zanc-zanc goux jienv mbuo. Tin-Hungh bun oc, se gorngv mbuo hiuv duqv fin-mienh zanc-zanc goux jienv mbuo, mbuo zuqc yienc mbuo zoux nyei sic, oix zuqc zorc mbuo zoux nyei maengc. Mv daan naaiv, Tin-Hungh ninh zanc-zanc mangc jienv mbuo, ninh bun ninh nyei Singx Lingh yiem jienv mbuo nyei hnyouv. Mbuo zuqc zorc dongh mbuo zoux nyei, zuqc yienc mbuo zoux nyei sic, bun mbuo haih zoux duqv horpc. Mbuo zoux nyei sic naaic mv maaih haaix nyungc. Se gorngv mbuo hiuv duqv Tin-Hungh hiuv duqv mbuo hnamv nyei sic oc, mbuo maaih i diuc jauv, mbuo gamh nziex gorx, fai mbuo gamh nziex daaih zoux longx Tin-Hungh, gamh nziex daaih gan longx Tin-Hungh, Tin-Hungh hiuv duqv nyungc-nyungc nzengc. Mienv oc, mienv nyei hungh, Lucifer, tin-cai wuov dauh naaic, ninh mv hiuv duqv mbuo hnamv nyei sic, hiuv duqv mbuo gorngv cuotv hnangv. Mv baac Tin-Hungh ninh hiuv duqv nyungc-nyungc, mbuo hnamv nyei sic ninh hiuv duqv. Se gorngv hnangv nor naaic nor, mbuo zuqc hnamv daaih taaih Tin-Hungh, mbuo zuqc zoux sic daaih taaih Tin-Hungh. Ging-Sou ninh gorngv ih zanc mbuo zoux nyei sic mbuo bingx jienv oc, mv baac mv zuqc nzauh. Maaih hnoi Tin-Hungh oix yiem wuov buatc biangh ngorh gorngv cuotv nzengc. Mbuo nyei maengc naaiv se gorngv jiex daaih norm buoqc zaangc nyei hnoi oc, mbuo zoux haaix nyungc mv baac mbuo ziux jienv mbuo buatc nyei cuotv TV wuov ih zanc oc. Yiem Meiv Guoqv deic-bung mbuo maaih norm, ninh mbuo maaih norm nyungc nor ninh mbuo bingx jienv ziux jienv oc. Ninh mbuo mv mbuox meih ninh mbuo ziux jienv, mv baac ninh mbuo mangc gaax meih haaix nor zoux. Liuz wuov zanc hnoi naaiv dangh oc, lauh deix ninh mbuo bungx cuotv daaih nor gengh nyaiv gorx, Yov, yie mv haih sienx yie hnangv nor zoux. Se gorngv jiex daaih norm buoqc zaangc nyei hnoi oc, Tin-Hungh hiuv duqv nyungc-nyungc nzengc meih zoux nyei. Ninh bun Singx Lingh jienv meih hnyouv, ninh hiuv duqv nzengc. Fin-mienh mangc jienv meih zoux nyei nyungc-nyungc oc. Se gorngv ninh dorh meih zoux nyei nyungc daaih mbuox yietc zungv mienh nzengc oc, mbuo hnangv nor zoux. Meih gorngv nyei waac, meih mingh nyei dorngx, meih mangc nyei ga'naaiv, meih caux nyei mienh, meih zoux nyei sic, zorqv bungx cuotv daaih bun mienh nor, meih gorngv, O, yie fai nyaiv duqv buangh mienh nor. Mv baac Tin-Hungh hiuv duqv nyungc-nyungc nzengc. Se gorngv mbuo hiuv duqv hnangv nor nor, mbuo yienc mbuo zoux nyei sic mv gunv maiv dauh mienh buatc oc. Maaih deix mienh, o, maaih mienh buatc nor mbuo zuqc yienc, mbuo zuqc zoux nyei. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo hiuv duqv oc, Tin-Hungh ninh hiuv nyungc-nyungc, ninh zanc-zanc mangc jienv mbuo. Tin-Hungh bun Singx Lingh yiem mbuo hnyouv hiuv duqv nyungc-nyungc nzengc. Mbuo zungv hiuv duqv hnangv nor gorngv mbuo zaah mv toux, Singx Lingh zaah toux nyungc-nyungc nzengc. Mv daan hnangv, Tin-Hungh bun fin-mienh mangc jienv mbuo, nyungc-nyungc mbuo zoux ninh hiuv duqv nzengc. Ninh yiem mbuo nyei Zaangc Diex nza'hmien ninh hiuv duqv nzengc nyungc-nyungc mbuo zoux nyei. Ninh mv daan gorngv ninh goux jienv mbuo, mv daan hnangv mbuo yienc mbuo zoux nyei, mv baac se gorngv mbuo ninh hiuv duqv ninh goux jienv mbuo nor, mbuo nyei maengc mbuo gengh maaih lamh hnamv dorngx. Mbuo maengc mbuo yaac gengh, mv zeiz gorngv maaih deix mienh mbuo sienx Tin-Hungh daaih ninh mbuo mv hiuv duqv naaiv oc. Ninh mbuo gamh nziex gorngv ziex nyungc nyei, ninh mbuo mv duqv bungx nqoi aqv, mv hiuv duqv gorngv Tin-Hungh hnangv nor. Maaih deix mienh ninh mbuo corc gorngv tov Tin-Hungh caux ninh mbuo yiem. Singx Lingh caux jienv mbuo yiem, jienv mbuo hnyouv gu'nyuoz zanc-zanc caux mbuo yiem. Weic naaiv Tin-Hungh zanc-zanc caux mbuo yiem. Nyungc-nyungc dongh mbuo sienx nyei Tin-Hungh, dongh zeix lungh zeix ndau, dongh bun ninh nyei Dorn dorh hnamv jiex daaih daic weic mbuo nyei zuiz. Nyungc-nyungc sienx nyei naaiv lungh ndiev naaic ninh mbuo ganh mingh lorz Tin-Hungh. Nyungc-nyungc mbuo sienx dauh Tin-Hungh, zien Tin-Hungh naaic ninh bun ninh Dorn njiec daaih. Nyungc-nyungc ninh mbuo sienx nyei zienh naaic mv hnamv ninh mbuo, dongh mbuo sienx dauh Tin-Hungh, dongh zeix lungh zeix ndau, dongh dauh Tin-Hungh naaiv hnamv mbuo dauh Tin-Hungh hnangv. Mbuo hiuv duqv dauh Tin-Hungh naaiv mbuo ziouc mv fu-sux ninh, ziouc mv buoqc zaangc ninh. Weic naaiv yie loc gorngv naaiv mv benx leiz. Benx leiz baaix naaic yie mv oix mingh lorz mv baac zuqc mingh. Naaiv benx buoqc zaangc weic zuqc mbuo hiuv duqv dauh Tin-Hungh. Naaiv mv zeiz gorngv mbuox taux mbuo naaiv benx nyei maengc, benx yie sienx nyei jauv. Yie longc nyei maengc hoqc taux naaiv, longc nyei maengc sienx taux naaiv deix jauv. Weic naaiv oc, mbuo gorngv maaih haaix nyungc meih hnangv mbuo buatc oc, longc haaix nyungc meih ndouv haaix nyungc oc, nyei maengc aqv. Hoqc taux naaiv, buatc taux naaiv, yie sienx taux naaiv, naaiv jienv taux naaiv, yie nyei maengc hnangv nor. Maaih deix mienh gorngv hnangv nor, se gorngv taux setv mueiz meih maengc ni oc. Maaih deix mienh taux setv mueiz mv maaih Tin-Hungh ni oc, mv maaih Tin-Hungh mv baac se gorngv nyei maengc ei jienv ninh nyei waac nor gauh longx, gauh ziangh duqv buangv yiem naaiv seix zaangc. Mv baac yie naaic taux ninh mbuo, se gorngv maaih Tin-Hungh mv baac ih zanc meih mv sienx nor ni, meih ndortv nzengc nyungc-nyungc. Se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh daaih taux setv mueiz oc, yie sienx gorngv maaih Tin-Hungh yie daaih sienx. Mv baac mienh naaic taux gorngv setv mueiz mv maaih Tin-Hungh, mv maaih Tin-Hungh mv baac nyei maengc gauh longx weic zuqc yie sienx Tin-Hungh nyei waac, ei jienv Tin-Hungh waac zoux yie nyei maengc. Mbuo nyei maengc mv baac daaih hnangv nor. Mbuo mangc oc, Tin-Hungh nyei waac gorngv hnangv nor daaih hnangv nor. Ging-Sou corc mbuo mangc taux Nzamc Leiz-Latc Sou 29 zaang, mbuo zoux zuiz-mienh oc, ninh gorngv zoux zuiz-mienh zuqc dingc oc, zuqc zioux oc. Maaih deix mienh gorngv yie buatc mv dauh mienh sienx Tin-Hungh daaih zoux zuiz lauh gorngv mv baac ninh zuqc zioux oc, mv zuqc dingc. Zaih dangh nziouv zanc oc, deix baav zeiz 1 hnyangx lorqc, 5 hnyangx jiex mingh oc, 10 hnyangx jiex mingh oc, zaih dangh nziouv zanc piatv ndutv weic zuqc Tin-Hungh nyei waac mv goiv yienc. Maaih deix mienh gorngv Tin-Hungh gorngv zoux Tin-Hungh nyei waac, ei jienv Tin-Hungh waac duqv fuqv. Maaih deix gorngv yie ei jienv ih zanc ninh zinh mv buatc niaa, buatc nyei maengc zungv gauh kouv. Zaih dangh nziouv zanc ziex laaic lauh ziangh hoc jiex mingh. Maaih deix yiem naaiv seix zaangc mbuo zungv duqv oc. Yiem naaiv seix zaangc mv duqv, mv baac dongh mbuo souv jienv Tin-Hungh nza'hmien wuov, Tin-Hungh gorngv longx haic nyei bou bieqc daaih, mbuo duqv nyei fuqv dongh naaic. Weic naaiv oc, mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac, naaiv gengh benx longx haic. Weic haaix nyungc oc? Mbuo hiuv duqv mbuo nyei gorn-ndoqv, mbuo sienx nyei jauv naaic, mv maaih nyungc yiem naaiv seix zaangc naaiv. Weic naaiv dauh Tin-Hungh naaiv oc, zeix mbuo daaih mbuo mienh nyei maengc naaic maaih mouz deic weic zuqc mbuo hiuv duqv mbuo nyei Zaangc Diex. Mbuo nyei Zaangc Diex naaiv ndongc naaiv hnamv mbuo mv maaih nyungc oc. Ninh ndongc naaiv goux mbuo naaic mv maaih nyungc aqv. Ninh bun ninh nyei Dorn daaih daic weic mbuo, bun ninh Singx Lingh yiem mbuo nyei hnyouv Singx Lingh. Ninh bun ninh nyei fin-mienh goux jienv mbuo zanc-zanc. Maaih haaix dauh ndongc naaiv oc? Se gorngv hnangv nor nor, mbuo hoqc taux fin-mienh oc, mbuo zuqc zanc-zanc fu-sux hnangv fin-mienh fu-sux Tin-Hungh nor. Ndorm-ndorm muonz-muonz, Janx nyei waac gorngv 24/7, norm-norm ziangh hoc maiv dingh liouh oc. Yiem Tin-Hungh nza'hmien fin-mienh mv zuqc njormh, ninh mbuo zanc-zanc fu-sux Tin-Hungh. Njormh naaic bun taux mbuo baamh mienh hnangv. Weic naaiv fin-mienh tin-cai oc, ninh mbuo mv dingh liouh fu-sux Tin-Hungh, ziouc benx nyungc zeiv bun mbuo sienx Tin-Hungh mienh horpc zuqc yiem maanc sic mv dingh liouh fu-sux Tin-Hungh. Weic naaiv Ging-Sou ninh gorngv heuc mbuo mv dingh liouh daux gaux oc. Maaih deix mienh mv bieqc hnyouv taux naaiv hnangv nor, norm-norm ziangh hoc mbuo zuqc ziangh yiem Tin-Hungh nza'hmien. Ziangh yiem Tin-Hungh nza'hmien naaic maaih haaix nyungc eix leiz oc, sienx Tin-Hungh mienh? Hnangv nor dorh daaih longx. Ziangh yiem Tin-Hungh nza'hmien naaic mbuo hiuv duqv gorngv norm-norm ziangh hoc zeix mbuo daaih dauh Tin-Hungh oc, ninh mangc jienv mbuo, ninh hiuv duqv nzengc nyungc-nyungc mbuo hnamv nyei sic, mbuo zoux nyei, mbuo gorngv nyei, bingx ndutv ninh. So mbuo ziangh yiem ninh nza'hmien naaic norm ziangh hoc mbuo hnangv nor cau fiem taux naaic. Mv daan naaiv, mbuo yaac hiuv duqv gorngv ninh nyei Singx Lingh yiem mbuo nyei hnyouv, mbuo zoux nyei sic haih mun taux ninh nyei hnyouv. Ninh hiuv duqv nyungc-nyungc. Mv daan naaiv, mbuo hiuv duqv gorngv ninh bun ninh fin-mienh goux jienv mbuo. Norm-norm ziangh hoc mbuo zoux nyei, mbuo zuqc cau fiem, mbuo zuqc faix fim, mbuo zoux nyei sic hnangv nor. Weic naaiv mbuo ziangh yiem ninh nza'hmien norm-norm ziangh hoc nor nyei. Hnangv maaih deix mienh oc, yie mv hiuv duqv mbuo, yie mbuo biauv naaic hnangv nor. Yie mbuo hiuv duqv, o, kaeqv mienh daaih loh nor. Se gorngv maaih kaeqv mienh gauh hlang deix fai nor, mbuo aengx gauh fioux biauv gauh nzengc deix. Pou-tong mienh daaih nor, gorngv nzaaux nzui deix duqv deix duqv mv deix hnyouv. O, hiuv duqv mv deix nor maaih mengh hoc deix nor, daaih naaiv gauh fioux longx deix, gauh zoux gauh longx deix. Fioux daaih zeiz gengh longc yietc hnoi fioux, weic zuqc kaeqv mienh daaih taux, daaih taux yiem liuz dangh liuz forv mienh wuov nzuonx mingh, daaih aengx loz forv mi'aqv. Maaih deix mienh hnangv nor, ninh mbuo mv hiuv duqv oc, ninh mbuo nyei maengc naaic kaeqv mienh doz jienv jiex dauh kaeqv mienh zanc-zanc yiem. Yie mbuo biauv maaih juqv norm don oc, yie mbuo maaih biaa dauh mienh hnangv. Yie mbuo nyanc hnaangx dingh mbuo zueiz jienv oc, maaih biaa norm don zueiz duqv njiec, maaih norm don kungx nyei. Yie mbuo gorngv norm don naaic, naaic bun Yesu Giduc zueiz. Yie mbuo gorngv, yie nor naaic bun nyungc zeiv nyei, bun yie mbuo mangc taux gorngv hnangv nor nor mbuo zueiz jienv naaiv mbuo jangx jienv oc, mbuo jienv jiex jaaix jiex nyei kaeqv mienh caux mbuo zueiz jienv. Se gorngv mbuo maaih dauh jienv jiex kaeqv mienh caux mbuo yiem nor, mbuo zoux sic longx gorx, dorn aah dorn, sieqv sieqv, meih maa meih maa, m'guox, bou deix zaah daaih oc, bun dauh daaih naaiv qiex longx gorx nzueic gorx bun oc. Maaih fin-saeng zueiz jienv ndau nor, mv baac mbuo hiuv duqv fin-mienh zanc-zanc mangc jienv mbuo nyei oc. Maaih Singx Lingh zanc-zanc yiem jienv mbuo nyei hnyouv, maaih Tin-Hungh zanc-zanc mangc jienv mbuo. Mv baac mbuo mv cau fiem taux naaiv maaih dauh fin-saeng mangc jienv mbuo nor mbuo, o, fin-saeng longx saah, gorngv maaih qiex longx nzengc, taaih ginx nzengc. Mbuo zuqc jangx jienv oc. Norm dieh naaic an jienv yie mbuo biauv oc, juqv norm maaih norm zueiz jienv yie mbuo gorngv, dorn aac sieqv, mbuo hiuv duqv nyei oc, mbuo gorngv nyei waac mv duqv cuov doic, mbuo heuc bun nor, maaih kaeqv mienh nor, o, gorx aac, bou dangh naaic cunv dangh yie oc. Mv maaih kaeqv mienh nor, lomh jiex nangc zorqv ga'naaiv oc. Zorng nor, aa, meih muoqv zuqc nyei ga'naaiv la'hopv. Mv zeiz hnangv nor. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh, naaiv njaaux taux nyungc yiem yie mbuo maengc, yie mbuo mangc taux nyungc-nyungc naaic, Tin-Hungh ninh zanc-zanc mangc jienv mbuo. Singx Lingh yiem jienv mbuo nyei hnyouv. Fin-mienh zanc-zanc mangc jienv mbuo, mbuo hnangv nor zoux yienc mbuo nyei maengc, yienc daaih zuangv jienv Tin-Hungh. Mbuo zuqc hnangv nor zuangv oc, ninh nyei waac yiem jienv naaiv. Mbuo mv zuqc cai oc, sienx Tin-Hungh mienh mv zuqc cai hnangv nor zoux. Ging-Sou heuc mbuo zoux hnangv nor zoux, mbuo ei jienv naaiv zoux daaih zuqc oc. Weic naaiv sienx Tin-Hungh mienh naaic, mbuo mv zuqc gorngv mbuo zoux nyei jauv naaic mv zuqc bingx nyei. Mbuo hiuv duqv nyei oc, zuqc nyei jauv yiem naaiv Ging-Sou. Zorqv mv zeiz naaiv doix-dekc naaiv daaih dorngc mi'aqv. Mbuo nyei hnyouv oix zuqc bingx weic zuqc mbuo zoux doix-dekc naaiv. Mbuo nzauh jienv mienh hiuv, mv baac mbuo mv nzauh jienv fin-mienh, Singx Lingh, Tin-Hungh hiuv duqv. Mbuo mv nzauh taux naaic, mbuo kungx nzauh mienh. Mienh mv buatc mbuo nor daaih mv benx hnyouv nor, lauh deix nor daaih haih longx aqv. Mv baac Tin-Hungh hiuv duqv nyei nyungc-nyungc naaic. Weic naaiv se gorngv mbuo haih zoux ziangh mbuo nyei maengc yiem Tin-Hungh nza'hmien oc, mbuo hiuv duqv gorngv norm-norm ziangh hoc Tin-Hungh mangc jienv mbuo, Tin-Hungh goux jienv mbuo nor, mbuo zoux nyei sic mbuo faix fim, mbuo yaac cau fiem taux. Mbuo hiuv duqv nyei oc. Naaiv jien nyei, naaiv naaic wuov nzunc hnoi meih mingh haaix ndau baac, maaih ziex norm dorngx naaic, mbuo zoux nyei sic, se gorngv mbuo hnangv nor hnamv taux nor tengx duqv mbuo camv nyei nyungc zeiv oc. Maaih deix janx naaic yie mv hiuv duqv ninh mbuo sienx Tin-Hungh oc. Yie mingh ziex norm dorngx naaic yie zungv hiuv duqv ninh mbuo, mv baac ninh mbuo hiuv duqv yie zoux haaix nyungc nyei oc. Nqa'haav yie lauh deix ninh gorngv, O, yie buatc meih yie haaix ndau haaix ndau aqv. Yie hnamv taux nor daaih, O, yie zoux haaix nyungc mv horpc nyei fai? Ninh nor yie nzauh taux hnangv nor nyei. Mv baac se gorngv mbuo hnamv taux gorngv mbuo zoux ei jienv Tin-Hungh nor, mv gunv ninh mbuo buatc mbuo yie haiz mv zuqc nzauh, niouv cie oc. Nzunc baav mbuo haiz, you know, haiz huaang gorqv zuei jienv janx nyei gu'kuotv mingh, janx cie gu'kuotv mingh oc. Daaux nzuonx deix janx naaic ninh mbuo hiuv duqv mbuo nyei. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh hnangv nor qiex jiez gorx zunc jienv ninh mbuo mingh nor. Se gorngv mbuo hiuv duqv Tin-Hungh mangc jienv mbuo nor, mbuo faix fim nor, mbuo mv zuqc nzauh taux naaic. Nzauh jienv buangh zuqc nyungc mienh nor, mbuo simv jienv deix, simv jienv deix ninh mbuo weic zuqc se gorngv mbuo zoux dorngc nor, mbuo nyei hnyouv daaih hnangv nor, weic zuqc Tin-Hungh zeix mbuo daaih hnangv nor nyei, dorngc nor mbuo daaih simv aqv. Zoux mbuo laengz zingh Tin-Hungh nyei oc, bun mbuo hoqc taux fin-mienh nyei jauv. Naaiv jienv nyei bun mbuo hoqc hiuv taux mbuo sienx nyei, mv zeiz gorngv kungx hiuv taux yiem naaiv nqorngv-famv oc. Hiuv yiem naaiv nqorngv-famv dorh daaih yiem mbuo nyei hnyouv, zoux cuotv daaih yiem mbuo nyei maengc. Weic naaiv mbuo nyei jiu-baang mouz deic oc, mbuo zuqc hiuv Tin-Hungh. Mbuo mv hiuv naaic mbuo mv haih ei oc. Hiuv daaih nor mbuo zuqc hnamv ndaangc. Hiuv liuz nor mbuo zuqc hnamv yiem hnyouv. Mbuo hnamv Tin-Hungh daaih nor mbuo se daaih ei jienv zoux yiem mbuo nyei maengc. Haaix nyungc baac hnangv nor, oix zuqc hiuv liuz se daaih haih hnamv, hnamv se daaih haih ei oc. Mbuo hiuv liuz hnangv mbuo mv hnamv naaic mbuo mv haih ei. Mbuo zuqc hiuv hnamv liuz se daaih haih ei jienv zoux yiem mbuo nyei maengc. Zoux mbuo laengz zingh Tin-Hungh, juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh. Laengz zingh meih, meih mv daan zeix yie mbuo nyei ziangh hoc. Zaangc Diex, mbuoqc horngh nyei, hnangv Ndaawitv Hungh Diex gorngv nor, zoux haaix nyungc meih cau fiem taux yie mbuo, meih zeix yie mbuo gengh mbuoqc horngh haic. Zaangc Diex, yie mbuo zieqv duqv naaic. Laengz zingh meih bun singx dorn daaih daic yiem ziepc nzaangc jaax weic yie mbuo. Da'faam hnoi paan-nangh daaih ih zanc ninh zueiz jienv meih nyei mbiaauc maengx, zueiz jienv Zaangc Diex nyei mbiaauc maengx, mv baac meih paaiv Singx Lingh, Tin-Hungh Singx Lingh daaih yiem yie mbuo nyei hnyouv, zanc-zanc orn yie mbuo, zanc-zanc nunz yie mbuo, zanc-zanc zorc yie mbuo, zanc-zanc bun yie mbuo hiuv duqv porv mengh taux meih nyei waac. Mv daan naaiv yaac laengz zingh meih bun meih fin-mienh goux jienv yie mbuo. Zaangc Diex, nyungc-nyungc yie mbuo zoux nyei, Zaangc Diex, bun yie mbuo faix fim nyei, yie mbuo mangc nyei, yie mbuo mingh nyei, yie mbuo gorngv nyei, yie mbuo zoux nyei, bun yie mbuo faix fim nyei, weic zuqc Ziouv meih zanc-zanc mangc jienv yie mbuo, bun yie mbuo haih yiem meih nyei nza'hmien zoux sic haih zieqv duqv meih, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex, meih nyei en zingh gengh longx haic bun yie mbuo. Zorqv yie mbuo hiuv duqv deix sic nyei mienh, hiuv duqv yie mbuo sienx nyei gorn-ndoqv, gengh bun yie mbuo haih hnamv meih. Mv daan haih hnamv meih hnangv, haih ei jienv meih waac zoux. Weic zuqc meih nyei waac gorngv haaix dauh hnamv meih nyei mienh oix zuqc ei jienv meih lingc zoux, Zaangc Diex. Yie mbuo laengz zingh meih oc. Laengz zingh bun yie mbuo maaih qangx daaih haiz, Zaangc Diex, ih hnoi se mv zeiz za'bouc. Lengc jeiv Ziouv ken Ziouv nyei naamh nyouz nzuonx daaih, bun ninh mbuo duqv haiz liuz, bun ninh mbuo haih dorh mingh longc ei jienv Ziouv nyei waac zoux, Zaangc Diex. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen.